Phaikuni ni phaing kora troxiar ni women wings formation keseng ponjia phan chethan chimunamai kangnipon. Bangso maya long APHLC Central Women Wings Sangpi Rita Kramsapi Secretary Chetong Dunpen Women Wings keseng ponjialam the lapen Ahok Original Political Party APHLC ake hai JI Qatar President ke Japon along arjab dun thiep nangji pusi chethan che paripon. Anglong akhayan ke ining isivet pensi Article 244A lapen hemprek kang thim ke longjiaphan Article 3 Part 1A of the Constitution of India aron lapen 6 Schedule 2 Constitution of India ateng arlo somar asong atumta chesong dun thip nangji pusi mayalong lamthe jaipon. Lapen clause 2.3 seat cap ke kengsang aphan pilong le lapen kipiji aron ave Lapen Lamos kache sign that arlo song lapen BJP government central government along kache sign that aputhak cheskrap ketik ke kache song thepji aphan kache song ponji puta ningje pon no na porke malom sowet apor thipik modi dakai ni thomwet nangli mahang teklo nangli lo charli lo nangli piso penan en lo nangli woreng oversight nangli long lo kilong le tum stami woreng oversight kilong le tum ta chongdat chotelo pet le tum reng bom lo ni thom ki chogar ni ke kasar bura tangte mantulo nangli sumarapan longle helang kangbor lo ilitum non mijung disa 23 November 2021 ho non hojai district ben lapen BJP government atum katharle eviction longle katharle hem rate chedo longle lo non tangte mijung disa arat atum pholo tangte pinap ke lada Anglong Kuri Committee ladak arong nang tharle lo pote pilo manji lasi meeting mai kidun select nang ne kachirok to kamai ilitum met no jang thek thedasi ilitum asumarapan ilitum chesong pinangji kalang magali sang marli ilitum lap hak ogithan la tangkap harupo la uron udoy scheme la musuri epak la vokaga soy jod wo soy jod ilitum aphan nangkipi lake ilitum hemprek long ibombelo long jima long lelo come on women raise up your voice of injustice nang seng tong chipedonon osomar behave osomar chibukrai ton non nang idundo akero pipar piglo labang so Anglong Kiri Committee atum alang litum penan so asomar behave lang asomar bangithom penan so ta EPSLC along kachesong alang litum kiwang alang litum aprang ke BJP kalangbo BJP ahut alang litum hemprek long jimini pusi alang litum chesong dun lo bon sitami bangso hemprek alang litum chithek long le det penajok alang litum non all party hills leaders conference APHLC akihai sarji Qatar ki Japon along alang litum kiwang thegapot akiropi sina up until you reach your goal nangli ki mga dim leletik take nangli sang leri nangli chingkoy bum sitami nangli thura nangli kachesong along nangli wangnon ilitum arlo sumarapan ke pong to ka chongho pusi inong idolo kopia pot pong to ka chongho hem an chutun chot la kalilang kachesong along wangnang kachesong along klam along wangnang ning isipet pen ilitum akarbi kuki naga rengma paite chakma mizu kadokaveta amar ekelege mon থাকিব লাগে নে নাই গামপুরা সাহাব রং স্যার হয় না নহয় চাকমা বাইদো বিলাক আমি এক মন থাকিব লাগে নে নাই থাকিব লাগিব নিতুম ning isi do nangji nitum ning isi pensi nitum che fight nangi nitum che song nangji ili tuma phan song visit ing Qatar nangi pu alangli arlo song alangli konat gamatha pensi alangli equal rights equal justice kengsang Bihari, Bengali, atuma phanta sit cap pinangji MOS kache talk that kache sign that BJP government pen bangso Himanta Biswa Sarma wailo waichan alangli kaningji sit cap ke nituma phan nang pitha ake hai tuliram rong hang sarpan ka chuningri tangte Himanta Biswa Sarma alangli karju sit cap nang pitha pu nang achuning risi nitum MOS ti sign that lopu nang litum kroy ma putha kroy ik ma putha committee former president sir akihai Jeki Tirang lapen alang li kaching hon nai ahema sir really
rong hangpi alang litum hemisita alang litum kachisong along klam alang litum asumar bihek pupe alang litum radapan kay virtang lo pu ke mathapen alang litum cherok tok amai pini women wing kiseng mate suar lo song pini ke sengpon amai da kapido pon apot akiro pi parpiglo ning chingduglo lapen alang litum apan Richard episina kaching hon hey longri longpat song zapi doan Chakma, Dimasa, Kuki, Rengma, Mizu, Kuki, Paite, Garo, Siam. Kadok kawi inglong akay doan ning isipet kido ng zi aporlo. Lasi nili non ladak ithan kang tung ilitum Karbi Anglong East West Dimahasaw District kithom ke ilitum a Karbi Anglong ke ingbo tanglo pusi 2007 aningkan Indian Army atum pachinipon tanglo. Alang litum newspaper along alang litum piponlo 2007 suri hinira troxy aningkan alang litum newspaper along tokponlo. Karbi Anglong is a lost district because the level of awareness is extremely low. Karbi Anglong along leke ingbo tanglo kopia potma monid atum kachithan kachirok tok amay awepin aposi Karbi Anglong ke virbom lo ingbo tanglo pusi Indian Army atum kipu nalitum ningdug igema sang marli ningdug man ningdug de ningdug pit lapen ningpung pit ningkang pit lasi hem arlo apong tok achong ho nang manang nilo non ki nang si ang tong kachipado ng Jiaporlo Mahatma Gandhi hempre ki hanga huta pinso tum det kali Arlo so tumta api chesong dun si Indian National Movement along hemprek kihang longlo. Lasinon Karbi Anglong East West Dimahasaw sitami. Ilito mapan Asian countries a President Professor Jian Hong Liu. Alang li ke Asian Criminological Society on Human Rights Perspective. Alang li President ilito mapan nang kidzaypon ke Human Rights International a seminar hut nang kidzaypon ke rongatok rat apan nang litum inglong akay doan apan justice, rights, lapen implementing bodies, government at tumapan Article 244A, Autonomous State, lapen Article 3, Part 1A of the Indian Constitution ke, laki hempre kang team. Lalong, jiapan ng implementing bodies, Indian government implementing bodies apan, chinki